alongghu neng panggung Urban Family. Sabellunèpon dhi' salèrèpon sè molja Ka' Anwari, Bapa' Dewi Rumana, dhân kaulâ narèma èdhi ghuna kaangghuy ngessa'aghi ponapa hajhât otabèpon nadhârèpon ana' pangantan sè lèma'. Tor jhughân dhi' sadhâjâ para la-bhâlâ sè ghuna kaangghuy aparèng tandhâ pangèsto, ngèrèng ongghâ èngghâlâ ghilirân bisaos, ongghâ dhâri dhâjâ toron dhi' ka lao'. Bismillah. Nyo'on èdhi kaulâ sè molja. Kaulâ nèmanga pottrana ana' Dewi Rumana sareng jhughân Supriyati, ana' Yani jhughân As'adi, napa polè jhughân ana' Yana ngessa'aghiyâ kaulâ niyatèpon. Ka' Anwarina sanonto aserro senneng. Niyatèpon tekka hajhât. Ana' bulâ pangantan anyar lokana atè. Tika so'otna sarta pangaro Dewi. Sanaos dhika na' bhâbhâkalan, èkanèyat bân eppa' emma' èpangantanana Niyatta pon èlakonè, na', pon èlakonè. Eppa' emma' ta' andi' otang oca', dina'gi ta' andi' otang oca'. Bânnya' ongghu la-bhâlâna, ana' kaulâ sè kajunjunna, sè kajunjung. sakalèma. Eppa' emma' tantona jembhâr ghi-naghi. Sè sabisan pon padâ lomancer ka Anwari, padâ lomancer, lomancer. Pamintana pon ètorodhi, na', mènta Rukun Family nèko èngonjhângaghi ana' bulâ. Sonnama Putra Sariang, ana' bulâ Putra Sariang. Kowadhâna ana' sè Dwi Putra. Kowadhâna ma' Dwi Putra. Dwi Putra. Mon anèko ana' Dewi Rumana, napi polè ana' Supriyadi, ana' Yani, ana' As'adi, jhughân ana' Yana nèko ponè tèmang. È panggung Rukun Family, Anwari Pa' Dewi Rumana. Sè sabisan nèko padâ è panggung, èngoca' bisan duwâ, duwâ. Awan nèko Pa' Supriyadi, Sumina Bu Supriyadi. Salè nèko Pa' As'adi, ada Ibu As'adi. Nèko Pa' Mastor jhughân Aksan pon marè ngèrèm email. Ki Jauhari jhughân wa' padâ. Pon padâ, padâ, padâ. Ènangghâ Ki Rukun Family, kowadhâna Dwi Putra, sajjhâna padâ èkabbhuli, na' jhânjhina ta' kèra loppa. Jhânjhina rèng towa duwâ' ta' kèra loppa ana' bulâ. Nèko la-bâlâna na' pon padâ ngèrèm. Pa' dina. Napè polè jhughân ana' Yani, ana' Dewi. Saè jhughân na' Supriyadi, sanonto dhika èkejjhungè, na' èkejjhungè ana' bulâ. Pangantanna èkarajâi dhika, Pon ènangghâ'aghi nèko na', rèkana pamili, rèkana pamili, rèkana pamili. Tanto arassa ka Anwari, tanto arassa. Sè èkanèyat sampèyan bilân molang, ponapa dâ' tekka ka salèpa As'adi, ponapa dâ'. Mon anèko dhungan Ka' Salè sè èkoca' pas adina, sanonto pon nyaksè'è jhughân, nyaksè'è jhughân. Mo'awan Bapa' Supriyadi ka Anwari, sanonto pon along-polong, along-polong. Rowa Ka' Mas Nomarè ngèrèm lè', èstora ma' tadâ' padâ. Sè molja Pak Anwari. Saè jhughân dhungan Ka' Salè, Pak As'adi, Ka' Mu'awan, Pak Supriyadi. Mon anèka pèssè bâdâ è tanang, tantona nèko pon bânnya' imam. Dhika andi' lakè na' lagghu', paongghu iman ka rèng towa duwâ' dhika. Mon sènga' papagghun ènga' ana' Dewi Rumana. Akalambhi dhika tantona sè bhâghus, ètantoni sajân tambâ rèya Dewi. Ana' bulâ. Ana' Dewi na, napa polè ana' Supriyadi sè ghântheng. Apangantan èkarjâi Na' Yani, eppa' emma' pon abillai, na', pon abillai ana' bulâ. Sajân dhika èkoca' orèng abhâkalan, Na' Asadi, sanontone ko' eppa' teppè jhândhi, teppè jhândhi. Pak Supriyadi, Ka' Iksan, kaulâ noro' mojhi. Pottrana Darbar kajuduwân pas, kajuduwân pas. Terros sampè' adungan akabin, dungan akabin. Sè ghântheng Ka' Anwari. Terros sampè' adungan akabin. Sè apisan ngèrèng padâ parokon sè ghântheng, sabâb ana' padâ ghi' na'-kana', padâ ghi' na'-kana'. Na' Supriyadi, Na' Dewi, karè ngartè maddhâ pasemma', Na', ollè dhâddhi orèng sè teppa', Na', orèng sè teppa', ana' bulâ. Gerwa' Didi, jhughân Ka' Durrahman, Pa' Ripa, ta' katèghâl. Gerwa' bâdâ Bapa' Indah Ka' Anwari, tantona ma' noro' jembhâr noro' Ana' Yana, ana' Yani. Jhâ' ngal-bângal ka eppa' bân ka emma'na, ollè salamet ka odi' è dhunnya. Ma' sakèng dhâri bhungana ghi'-naghi' anèka la bâlâna dhika, Na' Dewi. Anèka pon padâ ongghâ, Na', nandhâ'aghi èsto ka dhika, ana' bulâ. Dhika sa'at sarta pangarona. Pamantanana Tika kina. Bâkto sanonto pon èkabbhuli, tantona pon padâ arassa ana' bulâ kina. Pamojhina pola dâ' Tika. Na', terpadâ Tika jhudhu pastè. Sadhâjâ niyat pon padâ tekka, ana' bulâ pon padâ tekka, dina'aghi. Molaè sabbhân sè èpèkkèrè, sadhâjâ niyat pon padâ tekka, molaè sabbhân sè èpèkkèrè, èpèkkèrè. La bâlâna padâ ongghâ dina'aghi, sanonto pon padâ bâdâ, bâdâ. Bulâ mojhina terpadâ jhâjâ dina'aghi, ter dhâddhiyâ dhika ana' sè molja, ana' sè molja, ana'. Sè molja Pa' Kalèbun, sakalangkong paparèng. Pa' Elianto, Aji Juhari, Ka' Muradi, ta' katinggal. Aji Alawi ta' katinggalan. Bilâ la-bâlâ pon padâ bâdâ, sennengnga tadâ' padâ tadâ'. La-bâlâna ongghâ padâ giliran, Yani. Sanonto nèko' padâ mojhi dâ' ka Tika, dâ' ka Tika, ta' èngghi karibut. Sè sabisanna padâ jhâ' atoro' fitna bân sètan, Pa' Supriyadi, ma' ta' sampè' apencaran, apencaran. Sè ghântheng. Dinna' dhika èpabhunga'a, akamantan èkarja'ana ghi-naghi. Sakalangkong pangèstona ka'ribât pangèstona ana' Dhâri bhunga tadâ' padâna, anèka la-bhâlâna pon Rèng seppona tanto padâ abâlângngajâ, bâkto sanonto pon padâ. Rèng seppona Dewi padâ abâlângngajâ, yana-yani pon dhâddhi buktèna bâkto Matoro'a bulâ dâ' dhika, Imania, anèka sadhâjâ niyat pon padâ teka-teka. Tantona pon padâ arassa, nandhâ'aghi pon padâ. Sadhâjâ pèsan pon padâ apolong, padâ terro ngabâsa kamantanna ana'. Molaè sabbhân sè èkabingong, terro dhâddhiyâ samporna. Molaè sabbhân tantona sè èkabingong, terro dhâddhiyâ sampornana. Dhu, sampon. Mon anèka Kaji Masko, pajiyasana pon marèngè remedidi. Ta' kadhi kalana tarètan rèng, bân jhughân rowa tarètan Pausi. Tarètan Imam pon marèngè rèng Pausi. Tapè polè tarètan Ikhwan, ajhânjhi na' tarjudhuwâ sampè' dhika akabin bân sè lakè'. Paènga' jhânjhi sè bilâna bilâ. Tarètan Adip, rowa bân Apsara, anèka jhughân pon padâ ngèrèm ka' Ki Zaini. Tapè polè tarètan Sahedi jhughân pon marè ngèrèm 200. Anèka Cikahor jhughân padâ ongghâ soghi. Ana' sè duwâ' sarbâna jhudhu Ka' Nisa. Sarbâna jhudhu sampè' akabin. Ana' Dèwi Rumana labâna bhâkal. Mon anèka lè' bâdâ Cikahor, napè polè tarètan Atos, wa' bâdâ ghellâ' Ji Ahnawi. Napè polè jhughân Rasidi wa' kalèbunna pon marè ngèrèm kalèbun Haji Fathor ka Anwari. Mon anèka jhughân bâdâ Ka' Zaini calon karja madâtengnga putri famili Sudarse. Napa polè nèko Ka' Murah Wiyanto nèko? Ka' Matwan, Ka' Murah Wiyanto calon mabâli, mabâli. Mon anèko Sudarse, Tretan Kipnawi, Tretan Kipnawi. Pak Rifa jhughân marè ngèrèm Ka' Mas Roto. Nèko Ka' Anwari labân pèsanna Pak Rahman. Ka' Anwari pon aberri' ana' Lè' Sudarse, pangassana sapolowan iman. Mon jadi ngakan wari. Kaulâ mojhi Dewi Supriyati dâ' katika sè kaduwâ saos dhika bhâbhâkalanna. Tor tolosa sampè' Na' pamintana Na' Dewi dhika pon ètorodi. Mènta rukun famili satengnga ampat putra, èssèna nèko Putra Sariang ka Abu Sara. Wa Abu Sara, bos putra Madura. Ka Anwari lè' nèko tuan rumah. Bânnya' ongghu na' dhika lè-polana. Ana' bulâ Dewi Ratih. Bulâ mojhi na' dhika tor ta' mencara, ta' mencara na' poto. Bulâ mojhi na' tor ta' mencara, maddhâ' kanèserrè ma' orèng seppona ghi-nanggi. Mon anèka saudara sè alè' dhibi' sè dhâri Bali. Anèka jhughân noro' nyaksè'è ka Anwari, noro' nyaksè'è. Atas nama sè molja Tarètan Anwari sakaluarga, ngatorraghi syukron kasiro mator bânnya' sakalangkong mongghu dâ' sadhâjâ la-bhâlâ. Tor ahli famili sè ampon aparèng du'a restu, mongghu dâ' pottra kamantan sè ampon èjhâjhâr neng è attas panggung Rukun Famili. Rassèpon Tarètan Anwari, ta' mangghi sè bâdhiyâ bâbâles, namong iringan du'a jazakumullah khairul jaza. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ tambâna amal mongghu dâ' Allah Rabbul Alamin. Saka'dinto dhâbuèpon Tarètan Anwari jhughân Imaniah anglèbâdhi dâ' bhâdhân kaulâ. Ta' loppa bhâdhân kaulâ sakanca, kong-langkong atas nama Bapak Pimpinan Bapak Haji Mas'udi, jhughân nyambhungngaghi pojhi tor pandu'a mongghu dâ' ana' Dewi Rumana, jhughân ana' Yana, ta' katinggalan ana' Yani. Kong-langkong ana' Supriyadi, jhughân ana' As'adi. Moghâ na'-kana' ka'dinto èparèngana'a kajhâjâ'ân, èparèngana'a kamoljâ'ân anglèbâdhi du'a dhâri bhâdhân kaulâ sakanca. Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân nyebbhut asmana Allah sè sèfat Rahman Rahim. Moghâ ollèya barokah, moghâ ollèya syafaat dhâri Sayyidina Rasul. Barakallahu lil adzim bi syafaati Rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ya akhirnya salam-salam. Usikum binafsi bitaqwallah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.